الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah mengumpulkan kita di majelis yang penuh berkah ini dalam rangka kita menunaikan kewajiban kita, yaitu menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan kita selalu istiqomah menuntut ilmu agama ini sampai akhir hayat kita. Disebutkan dalam kitab Tanwirul Qulub tentang pahala bagi orang-orang yang hadir di majelis ilmu agama. Disebutkan dalam kitab Tanwirul Qulub. Qala Ka'bul Ahbar radhiyallahu anhu, berkata Ka'ab al-Ahbar radhiyallahu anhu. Ada yang mengatakan Ka'bul Ahbar seorang daripada Yahudi, pendeta Yahudi, tapi dia masuk Islam. Sidin berkata, "Lau anna thawaba majlisil ulama bada lin-nasi laqtatalu alaihi." Seandainya pahala duduk di majelis ilmu itu ditampayakan di hadapan manusia, seandainya pahala duduk menuntut ilmu itu dilihatakan di hadapan manusia, laqtatalu alaihi, niscaya mereka manusia saling berbunuh-bunuhan. Kenapa jadi saling berbunuh-bunuhan? Karena saling bersasak-sasakan, berdesak-desakan untuk mengisi majelis ilmu. Niscaya bahasa kitanya majelis ilmu agama di permukaan bumi ini hibak berataan. Kadada nang kada nuntut ilmunya seberataan hadir untuk menuntut ilmu karena melihat pahala itu, seandainya pahalanya itu dilihatakan. Cuma kada dilihatakan bang pahalanya itu. Oleh karena itu ya ada nang datang, ada nang hadir, ada nang kada hadir. Cakanya dilihatakan seberataan nuntut ilmu sampai berdesak-desakan, sampai bakasak-kasakan, sampai berebut-rebutan tempat, sampai bunuh-bunuhan. Cuman pahala itu kada dilihatakan di dunia. Kenapa? Karena dunia ini terlalu hina untuk menampilkan pahala yang mulia itu. Oleh karena itu pahala itu nanti di akhirat saja ditampaykan. Di dalam kubur, di akhirat hanya ditampaykan, dilihatakan kepada kita. Di dunia ini terlalu hina, terlalu kecil untuk menampilkan pahala yang besar itu. Oleh karena itu kada ditampaykan, seandainya ditampaykan pahalanya, siapa mereka itu saling berebut-rebutan. Hatta yatruka kullu dhi imaratin imarahu. Sampai-sampai kata beliau, setiap orang yang mempunyai imarah itu pemerintahan, kekuasaan, dia rela meninggalkan kekuasaannya, dia rela meninggalkan pemerintahannya demi hadir ke majelis ilmu. Ibaratnya tuh presiden hakun hampir jadi presiden, hakun hampir mengurusi negara demi hadir nuntut ilmu agama. Bupati hakun hampir jadi bupati
meninggalkan pangkatnya demi hadir ke majelis ilmu agama karena besar pahalanya itu. Wa kullu dzi sukin sukahu, sampai-sampai juga orang-orang yang ada di pasar, orang-orang yang berdagang, dia akan rela meninggalkan pasarnya, meninggalkan tokonya, meninggalkan dagangannya untuk hadir ke majelis ilmu karena besar pahalanya. Cuman kan dilihatkan bang pahalanya itu. Nah, jadi alhamdulillah kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hadir di tempat yang mulia ini, di majelis ilmu ini. Mudah-mudahan kita mati hal keadaan menuntut ilmu agama, mati syahid akhirat. Mati syahid adalah mati yang didamba-dambakan oleh setiap orang yang beriman. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tak lupa kita memperbaharui niat i'tikaf kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 38. Kita ulangilah paslon tuh nah. Paling tengah. Halaman 38 rokonan kita ulangi paslon. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid darin amin. Paslon, pasal pada menyatakan segala syarat qasar. Qasar itu kemarin menjadikan sembahyang yang 4 rakaat jadi 2 rakaat bagi orang yang musafir. Bermula segala syarat qasar itu 4 perkara. Di dalam kitab perukunan ini cuma 4 aja, sebenarnya lebih daripada 4. Kalau di dalam kitab fikih seperti kitab Taqriratus Sadidah itu malah 11 syaratnya. Nanti kita sebutkanlah nang di antaranya nang di antara 11 itu. Di sini 4 aja lah. Pertama, mengetahui akan harus safar qasar itu. Maka jika jahil ia akan safar qasar itu, tiadalah sah qasarnya. Ini maksudnya, maksud mengetahui akan harus safar, maksudnya adalah orangnya ini berilmu, gitu lah. Menuntut ilmu tentang bab mengqasar sembahyang, nang kada umpat-umpatan dah. Contoh orang umpat-umpatan tuh kayak ini. Misalnya tolak musafir berombongan. Lalu mungkin ketua rombongan ini paham aja ya masalah nang bab qasar tuh karena ini menuntut ilmu. Adapun jamaah nang mairinginya ini kada pernah belajar. Kada pernah belajar bab tentang qasar tuh, kada pernah mengaji. Jadi melihat akan ketua rombongan ini mengqasar, lalu umpat juga mengqasar, padahal tahu ilmunya. Umpat juga mengqasar. Nah itu kada sah sembahyangnya, karena inya beramal tidak didahului dengan belajar, tidak didahului oleh menuntut ilmu. Walaupun misalnya di segi tata caranya bujur aja nang kayak orang juga, nang kayak orang nang pas ya. Nah itu maksudnya tak mengetahui akan harus safar qasar itu. Maka jika jahil itu ya nang kada tahu tadi umpat-umpatan. Pian Makassar aja. Pian bapak sumbayang Makassar. Aku Makassar aja. Umpat-umpatan wara. Umpat ambil tumbur kayak bahasa anunya tak. Cuman kada tahu, kada pernah mengaji itu nah. Kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang tanpa ilmu agama dia beramal ibadah, artinya beramal ibadah tapi kada tahu ilmunya, kada suah mengaji, maka amalnya itu ditolak alias kada diterima atau kada sah. Nah makanya tadi
Maka jika jahil ia akan sapar kasar itu tiadalah sah kasarnya. Makanya kan kita mengaji nih bab tentang nang kasar nih. Mengaji dulu ya kalau jadi tahu. Jadi bila kita menggawi diterima Allah Ta'ala sah menurut syariat. Nah kayak itulah. Jadi syaratnya tuh harus tahu, harus mengaji dulu gitu nah. Mau kada mengaji umpat-umpatan wara itu kada sah sembahyang kasarnya. Nah, jadi lamun kada tahu lah caranya lah. Mau kada tahu caranya jangan umpat-umpatan. Baik sembahyang nang tamam aja, sembahyang tamam itu sembahyang 4 rakaat aja. Contoh pian musafir, kawan pian musafir juga sama nih. Tujuannya sama, cuman kawan pian mengerti pernah mengaji. Pian kada pernah mengaji. Nah, jangan umpat-umpatan. Nah, kecualinya malah jari dulu setumat. Ini caranya. Nah, kok misalnya kamunya kada melajari juga, artinya kita kada ada ilmunya tah. Biar hanya mengkasar sorangan kita sembahyang tamam aja. Karena kalau kita kada tahu ilmunya, sembahyang tamam itu sembahyang 4 rakaat aja, kayak biasa tah. Zuhur, asar, isya 4 rakaat. Nah, kedua, syarat yang kedua, jangan ia nang sembahyang nang mengkasar nih, si musafir nih. Jangan ia mengikuti imam yang sembahyang tamam, sembahyang sempurna. Jadi kita tuh musafir, singgah misalnya di mana di kampung orang ya kalau, lalu situ ada orang sembahyang asar atau sembahyang zuhur berjamaah. Nang kita tahu imamnya itu orang kampung situ ada mungkin yang Makassar. Imamnya itu sembahyang 4 rakaat zuhur, maka kita kada sah niat Makassar ngikut imam itu. Karena kita 2 rakaat, ini 4 rakaat, beda sudah. Nah, jadi kada sah. Jadi kita kada usah 4 berjamaah lawan orang kampung 4 rakaat itu usah. Mun kita hendak Makassar, kita sembahyang sorangan aja Makassar. Nah, kecuali kita hendak 4 berjamaah 4 rakaat juga kada Makassar ya kada apa-apa. Jadi lah mun 4 berjamaah nang 4 rakaat tuh jangan kita niat Makassar 4 juga. Nang 4 rakaat juga. Itu nah. Usalli fardhu zuhri 4 rakaatin juga 4 rakaat juga. Lamun hendak 4 berjamaah orang 4 rakaat, jangan niat Makassar. Soalnya bila niat Makassar kita Makassar kan jadi 2 rakaat pula kada sah sembahyang kita. Nah kayak itu. Dan sah mengikuti akan yang syak. Nah di sini kan Sumanto ulun kada menjelaskan, makanya ulun ulangi. Dan sah mengikuti akan yang syak pada saparnya itu salah lah. Pada saparnya itu maksudnya pada niat kasarnya. Bujurnya kayak itu. Makanya ulun bingung semalam. Di semingguan nih mencari pahamannya napa. Kalau mengikuti imam nang sak pada saparnya nyata kada boleh. Kita telah ragu-ragu imam nih inya nih musafir kah kada kah? Ragu-ragu nih. Kita kada boleh niat mengkasar ngikutinya, kada boleh. Jadi kita harus yakin imam itu musafir, baru kita boleh niat mengkasar ngikut imam. Jadi di situ nang bujurnya lah. Dan sah mengikuti akan yang syak itu ragu-ragu pada niat kasarnya, itu nang bujurnya. Niat kasarnya imam nih. Karena tiada putus niatnya akan kasar. Itu nang sebujurnya ya tak. Ulangi lah. Dan sah kita nang musafir nih sah sembahyang mengikuti akan yang syak itu ragu-ragu pada niat kasarnya imam. Karena tiada putus niatnya akan kasar.
Inilah pahamannya nih, penjelasannya. Jadi kita nih musafir kita. Kita tetamu orang nang musafir juga di perjalanan, sama-sama sembahyang di tempat itu. Kita yakin nih orangnya musafir. Cuman kita tuh kada tahu niat orangnya mengkasar, tamam nggak sembahyangnya. Ragu-ragu kita betakun kada juga. Kenal kada juga, cuman kita yakin orangnya musafir juga. Apa di terminal sama-sama mulai terminal tadi berangkat hendak tujuan sama juga, bahkan sebis. Cuman kada kenal nya sudah taknya sembahyang lah, sembahyang zuhur nih. Kan kita yakinnya ini musafir. Cuman kita nih kada tahunya tuh inya tuh niat mengkasar kah? Atau kada lah? Sembahyang zuhur tuh di kasarnya jadi 2 rakaat kah? Sembahyang 4 rakaat kah? Kada tahu kita. Kita ragu-ragu kalau tuh sah kita nih ngikut inya. Walaupun niat kita, cuman niat kita tuh muri kayak begantung. Maksudnya kayak ini. Kita sembahyang, kalau nya sembahyang dehnya. Lalu kita mengikutnya di belakang. Dalam takbiratul ihram, aku sembahyang fardu zuhur, sembahyang zuhur dah. Dengan niat mengkasar, jika mengkasar oleh imamku, itu. Atau ada ulang semuanya, niat tamam, jika tamam oleh imamku, jadi kayak bergantung itu ditaklik. Jadi bila seandainya imam kita itu tuh 2 rakaat juga kita berarti kita mengkasar lah itu. Tapi seandainya imam gitu kadang mengkasar 4 rakaat, kita ikuti 4 rakaat juga. Nah itu niatnya. Ulangi lah. Dan sah kita nang musafir nih mengikuti akan yang syak, ragu-ragu kita pada niat kasarnya imam. Kalau saparnya tuh kita yakin lah inya musafir. Paham lah? Ulun lagi gak pulang. Contoh misalnya nih ulun lawan guru ikrar nih. Tulah hendak ke Tanjung misalnya sama sebis. Makanya singgah di mana di Amuntai kan misalnya kandangan kan. Tiba-tiba Ustadz Ikrar ini sini sembahyang kan juhur sorangan kada bebawaan ulun juga. Kan ulun yakin sini musafir ya, kalau yakin ulun sini musafir karena tapi imbai mah. Cuman ulun kada tahu tuh ulun ragu-ragu tuh sini mah kasar kada kah? Nah, ketika ragu-ragu itu amun sidin pada niat mengkasar nyata benar boleh ya lah. Nyata benar boleh. Aku mengkasar aja sama jita ya. Nyata benar ya kalau ulun yakin mengkasar nih sidin kan bukan dah takbir ha. Mengkasar kayak sidin nih. Kadang mengkasar kah? Nah, ulun waktu itu boleh mengikut guru ikrar nih. Tapi niat ulun dalam takbiratul ihram tuh Allahu Akbar. Aku sembahyang fardu zuhur mengkasar jika mengkasar oleh imam. Tamam atau niat tamam itu maksudnya 4 rakaat sempurna. Jika niat tamam oleh imam itu ya niatnya. Jadi lihat keadaannya kita bila Ustadz ikrar 2 rakaat, 2 rakaat ya salam berarti mengkasar kita. Seandainya Ustadz ikrar kadang mengkasar, ternyata sidin 4 rakaat menggawe johor, ulun 4 rakaat ya sah jamaah kita. Nah itu niatnya. Nah jadi nang bujurnya sidalillah dan sah mengikuti akan yang syak pada niat safarnya bukan pada niat kasarnya lah. Saparnya tuh ganti dengan niat kasarnya. Soalnya amun kita tuh ragu-ragu orang tuh sapar kadang-kadang kada boleh bang sebenarnya di kitab lain tuh mau ikut. Kita tuh ragu-ragu si dini mau sapir kadang-kadang. Sedangkan kita misalnya niat hendak mengkasar kada boleh ngikut. Nah kita. Ketiga syarat kasar nih. Hendaklah ia orang yang sembahyang niat
Mengkasar nih. Berniat kasar di dalam takbiratul ihram dengan muqaranahnya, menyertakan niat dengan takbiratul ihram itu muqaranah namanya. Serta dikekalkan niat itu hingga salam, artinya niat itu aktif. Kada nang membatalkan niat toh, atau kada memutuskan niat toh. Jadi waktu kita bertakbir toh, Allahu akbar takbiratul ihram toh. Niat dalam hati itu wajib membuat nang kasar toh. Aku sembahyang fardu zuhur 2 rakaat mengkasar. Nah, niat mengkasar itu wajibnya di dalam takbiratul ihram. Jangan di luar takbiratul ihram. Amunnya kada ingat membuat niat kasar di dalam takbiratul ihram atau ragu-ragu. Kalau misalnya orang sudah takbir Allahu akbar, sekalinya batu untuk takbir ini ragu-ragu hati. Aku tadi kan niat mengkasar kada kaya. Nah, itu bukan kada sah sembahyangnya. Jadi karena lagi sudah sembahyang itu tamam 4 rakaat. Kada kau lagi nang dikasar dijadikan 2 rakaat. Karena ragu-ragu apakan lagi tertinggal lalu niat nang mengkasar di dalam takbir ihram. Kada ingat membuat ya aku sembahyang ya fardu zuhur ya, walaupun buat 2 rakaat kalau salah 6 kasar itu kan dibuatnya kata-kata kasar dibuatnya, tapi sudah sempat masuk dalam sembahyang dah itu kalau dibatalkan, karena membatalkan sembahyang itu hukumnya haram kalau tidak ada uzur. Itu tuh kalau masuk uzur itu ketinggalan niat kasar itu kawah, jadi terusakan sembahyang saja sembahyangnya, cuman sembahyangnya jadikan 4 rakaat aja sudah. Nah, jadi lamun hendak niat mengkasar, itu niat kasar itu harus di dalam takbirat ihram itu, dalam niat itu disertakan. Lain kan orang yang niat menjamak sembahyang lah, menjamak. Saya jamak takdim boleh aja. Kalau nang waktu rukuk ada niat, waktu sujud kah, atau waktu sebelum tahiyat akhir kah, sujud akhir kah, nang berniat nang ya Allah ulun tarik sembahyang asar atau kejuhur ini, atau ulun tarik urun jamak sembahyang asar atau kejuhur ini, itu kan boleh aja. Kalau di luar takbiratul ihram, kalau niat kasar nih harus di dalam takbiratul ihram tuh dibuati. Keempat, hendaklah ada kekal, artinya berterusan safarnya itu, artinya perjalanannya itu daripada permulaan sembahyang datang kepada kesudahan. Artinya kita mulai takbiratul ihram tuh lah sampai salam itu kita masih dalam perjalanan, masih dalam musafir. Coba semuanya dah. Maka jika sampailah bahtera itu kapal. Contoh misalnya kita musafirnya pakai kapal. Masuk misalnya waktu zuhur misalnya lah. Masuk waktu zuhur sembahyang ya kita di kapal tuh. Niat mengkasar bayang kita saya hanya serakaat pian sembahyang sampai sudah ke tujuan. Nah, itu jangan dijadikan 2 rakaat, jadi akan 4 rakaat bila sudah sampai ke tujuan. Jadi syaratnya mengkasar sembahyang itu mulai takbiratul ihram tuh sampai salam itu masih dalam perjalanan, masih dalam musafir. Nah, maka jika sampailah bahtera itu kapal atau perahu, sama aja lah. Perahu itu haluslah sedikit berkapal. Kada mungkin lah pian tolak bejokong, bisa haram jokongnya halusan. Nah, kepada tempat kediamannya, maksudnya nang ditujunya, atau limpat bisa gitunya, daripada tempat itu sampai aja tuh lah ke tujuan, apalagi limpua atau limpat, atau ada ia berniat akan berhenti itu bermukim ke tempat tujuan itu.
Artinya tuh kada nang bulik pulang ke kada niat nang bulik pulang tuh ke kampung asal. Niat pemukim di situ. Ulang setahun ke 2 tahun ke pemukimnya. Berarti nya musafirnya pamaraan aja tah. Atau syak tuh ragu-ragu. Iya, adakah berniat kasar tadi? Ragu-ragu aku tadinya membuat niat kasar. Ada kata di dalam takbiratul ihram tadi. Atau tiada? Ya, berniatkah? Adakah? Atau inikah negeri yang dikehendaki? Ke anu nih, nang ragu-ragu nih, nang dituju nih. Sampaikah? Adakah? Negerinya sudah nih. Atau bukan? Artinya negeri yang dikehendaki kah sudah nih atau bukan? Tatkala itu di dalam sembahyang kasar maka hendaklah ditamamkannya, artinya dijadikan sembahyangnya itu 4 rakaat. Sembahyang itu yakni wajib atasnya pada ketika itu menjadikan sembahyangnya itu sembahyang tamam. Tamam itu yang 4 rakaat. Jadi kita tulak beperahu kah, bakapal kah, bebis kah, yang sembahyang di dalam bis kali, dalam perahu kah. Niat kasar, sekalinya hanya serakaat atau misalnya belum lagi salam sampai sudah perahu tuh ke tujuan kita, maka dan kita tahu itu sampai dah ke tujuan kita. Dan kita posisinya masih sembahyang. Amunnya kita sudah 2 rakaat, tambah lagi 2 rakaat. Bukan bahasa lah, bukan salam lalu sembahyang pulang 2 rakaat. Ada, dan itu juga sembahyangnya, tambah 2 rakaat. Atau misalnya tadi Jasidin apa? Contohnya atau ada ia berniat akan berhenti. Ya kayaknya contoh misalnya kita nih hendak ke Tanjung misalnya, hendak ke Tanjung itu lah pengantinan siapa, pengantinan keluarga kah? Kan kita musafir nih, imbas sampai ke Tanjung ya kalau sehari 2 hari kan niat kita tuh hendak kembali pulang ke kampung Selan, berarti kita selama 2 hari itu masih musafir tuh, masih mengkasar tuh, baik tolak ataupun bermukim 2 hari di situ ataupun kita kembali ke kampung Selan. Jadi selama itu kita masih disunatkan mengkasar. Ini maksudnya kayak ini. Kan kita niat kada mau mukim di Tanjung, kita hendak balik pulang 2 hari kemudian ke kampung kita. Tiba-tiba ibaratnya tuh kita nih pina nyaman di Tanjung nih, pina rame dan pina bagus banget keadaannya. Tak niat hendak memukim di situ. Maka niat hendak memukimnya tuh waktu sembahyang. Waktu sembahyang misalnya. Walaupun sudah sampai ke Tanjung sudah. Niatnya kita hendak 2 hari aja bukan di situ karena pengantinan teh. Jadi sembahyang kita. Sembahyang niat kasar. Sekalinya hati ini berubah, maksudnya hati berubah. Aku hendak bermukim di Tanjung nih ya, belawasan. Artinya kada boleh ke kampung. Nah, ketika berniat kayak itu berhenti yang sudah inya jadi musafir. Maka ketika itu inya kada boleh lagi mengkasar. Seandainya inya sembahyang 1 rakaat, tambah lagi 3 rakaat. Nah, paham lah kita. Atau 2 rakaat hanya tambah lagi 2 rakaat. Nah, niat berhenti itu bermukim. Nah, atau ada ia berniat akan berhenti atau syak, ragu-ragu ya adakah berniat kasar atau tiada ya tadi. Nimbah tuntung dah takbiratul ihram baca Fatihah sudah. Aku terjadi dalam takbiratul ihram tadi berbuatkan niat kasar kadang ragu-ragu nih. Apalagi yakin kada berbuat. Nah, itu jangan diulah 2 rakaat. Jadikan 4 rakaat aja, jadi akan tamam aja sembahyangnya. Ada sah 2 rakaat. Karena ragu-ragu, jadi harus yakin apa niat kasar itu berada
bandak di dalam takbiratul ihram. Nah, kayak itulah materi sambungannya lah. Maka jika telah disembahyangkannya serakaat umpamanya, maka wajib atasnya menambahi 3 rakaat. Jadi hanya serakaat tadi. Ya, sampai sudah ke tujuan. Nang kita tuju nih. Artinya ya ada lagi musafir nih. Ini kisah orang beli kampung lah, lain kampung orang kan jangan mau beli pulang, kan berarti masih musafir. Ini beli kampung misalnya ya Allah. Sampai sudah ke kampung seorang hanya serakaat nih, maka tambahi lagi 3 rakaat. Jadi ditambah makan sembahyangnya tuh. Jadi 4 rakaat. Atau telah disembahyangkan 2 rakaat sudah tergawi, cuma belum salam lagi. Padahal ia belum memberi salam. Maka wajib atasnya menambahi 2 rakaat. 2 rakaat. Ada pertanyaan, misalnya Bang sudah salam juga, kada tahu hukumnya itulah. Anunya jawabannya, misalnya Bang sudah salam juga, ternyatanya sudah kada tahu. Pada sampai sudah nang beberapa menit yang lalu. Nah, itu orang nggak tahu tuh jawabannya itu. Jadi disinilah syaratnya ada 4 aja lah. Nah, jadi ada di kitab nang lain tuh 11 pian syaratnya nang Makassar nih. Nah, di antaranya tambahannya lagi syarat Makassar ini tahu aja Bang, sudah pada umum aja harus sembahyang 4 rakaat nanti kasar. Nah, kayak Johor, Asar, Isya. Pada mau sembahyang maghrib atau sembahyang subuh ada. Jadi syarat yang kelima lah tambahannya itu harus sembahyang yang 4 rakaat. Kemudian lagi ada tambahannya syaratnya ada tujuan yang ditentukan sudah. Amun orang tajun wara sudah kemarin diusir, makanya film rumah lama diusir abahnya, gitar dihancurkan, bawa gitar terus, kemana sidin melangkah kada tahu, kesian baju di awak aja, pina ada orang pada tapas minta sabun sedikit, nah menapas aja, ada Allah film rumah irama, itu kan kada tahu arah lah. Amun kada tahu arah, kada tahu tujuan itu kada boleh Makassar. Lain kayak kita anak mana aja, anak Tanjung nah sudah tahu arahnya nih, sudah tahu jihadnya nih, sudah tahu tujuannya nih. Itu syaratnya harus tahu tujuannya dulu, hanya boleh kita Makassar. Amun kita kada tahu tujuannya, contoh diusir orang dari rumah, anak mana nah berjalan kada tahu arah, itu kada cukup syarat Makassar. Kemudian lagi syarat tambahannya nih, syarat orang Makassar itu saparnya atau musafirnya atau perjalanannya itu perjalanan yang dibolehkan, maksudnya kada maksiat. Jadi ini musafir nih biarlah macam-macam hukumnya. Ada orang musafir ini wajib, ada sunat, ada mubah, ada makruh, ada haram. Ada orang musafir nih biarlah wajib. Maksudnya bepergian ini wajib seperti orang menunaikan ibadah haji dan umrah nang wajib bagi nang sanggup. Kan orang nang bahaji nang sanggup bahaji nih, bahaji dan mau umrah nih, itu wajib kalau tanya bepergian. Nah itu safar yang wajib, safar itu perjalanan yang wajib. Atau menuntut ilmu, dalam rangka menuntut ilmu nang wajib juga. Menuntut ilmu fardu ain itu perjalanannya itu safarnya itu wajib. Wajibnya musafir untuk mencari ilmu. Nah, ada lagi biarlah safar atau perjalanannya ini hukumnya sunat, ada wajib. Seperti menziarahi Nabi atau makam Nabi Muhammad SAW, atau silaturahmi. Nah itu safar yang disunahkan. Ada lagi biarlah safar yang dibolehkan, wajib ada, sunat ada, cuman dibolehkan seperti berniaga, berusaha, berdagang, tulak. Nah,
itu dibolehkan. Ada biarlah sampar ini makruh ya. Seperti musafir untuk nang apa tuh nang anu aja nang apa tuh bermain-main wara. Cuman bermain-mainnya nang kada diharamkan. Contohnya apa yo? Ya piknik ya, piknik. Cuman pikniknya nih manfaatnya kada ada juga, cuman haram kada juga. Nang kayak bermain-main aja. Nang haram kada diharamkan kada juga. Apa namanya? Faidahnya kada ada juga. Nah itu untuk makruh. Ada lagi safar yang diharamkan apa? Seperti bepergiannya seorang istri tanpa izin suami, itu haram tuh safarnya, musafirnya. Bini tuh kalau rumah kemana tuh lah, kada izin wan laki, kada bepada wan laki, itu haram tuh perjalanannya tuh. Nah jadi apa namanya safarnya nih syaratnya itu nang dibolehkan, maksudnya kada maksiat, kada maksiat. Kemudian ada lagi syaratnya atau tambahannya, safarnya itu kalau di kitab situ kan kada disebutkan lah, menempuh dua marhalah itu ya sekitar 16 parsah ya, atau 3 mil, atau nang nyamannya gitu 82 kilometer kurang lebihnya atau lebih 82 kilometer. Amun kita ke Banjarmasin aja itu kan ke Makassar lagi, mulai sini ke Banjarmasin itu kan sampai 82 lah, ada sampai 82. Ada boleh Makassar, ada boleh menjama, masih parah mau ke Tanjung pindahnya sampai aja lah 82 km atau lebih. Nah itu. Kemudian lagi syaratnya makanya 11 tadi kalau di kitab lain. Syarat berikutnya itu kita boleh mengkasar atau menjama itu apabila sudah melewati negeri kampung kita. Amun kita amun masih di Silan aja, kita berangkat mulai RT 1 kayak RT 3 ya. Sakanya hanya di RT 2 bang sudah juhur. Di RT 2 kah kita mengkasar? Belum. Lewati dulu kampung seorang. Nah, maksud kampung di sini, kampung nang di situ ada pasarnya. Kampung nang artinya kampung itu memang sudah terbentuk. Kampung itu adalah ada pasarnya, ada apa tuh institusi kan namanya keamanan, ada kodingnya, koding. Jadi bila ada tiga nang lembaga itu disebut dengan, anggaplah kalau kita di kecamatan gitu pasarnya ada. Bahkan kita nih sekecamatan Matraman ada pasar Jabu, ada pasar Ahad, gitu lah. Ada pasar Barabere kan muka itu, gitu lah. Narannya nang di muka Kapolsek tuh. Jadi ada pasar, ada institusi keamanan polisi, berarti ada apa nih? Kapolsek kan ya, Kapolsek Matraman. Nah, mencoba aja. Kemudian ada kodi itu ya nang orang memutuskan hukum bahasa kitanya KUA, kantor urusan agama. Nah, berarti lah maksud kampung di sini ialah kecamatan. Jadi bila kita hendak mengkasar tuh lewatakan dulu kecamatan Matraman, kecamatan Matraman apa? Pengaron lah. Simpang 4 Pengaron lah. Nah, di simpang 4 Pengaron hanya boleh kita mengkasar. Amun masih di Matraman udah boleh. Walaupun sudah azan zuhur. Jadi misalnya kita sebelum zuhur musafir mulai silan. Sekalinya hanya di Sungai Liang sana, bang sudah zuhur. Jangan di situ mengkasarnya. Lewatakan dulu kecamatan kita nih sampai ke kecamatan berikutnya. Hanya boleh mengkasar. Sembahyang atau menjamak sembahyang. Lewatakan kampung dulu, jangan di kampung seorang juga. Nah kayak itu. Kemudian lagi tambahannya lagi
menjaga jangan sampai memutus niat kasar. Menjaga jangan sampai memutus niat kasar. Maksudnya kayak ini. Haratan sembahyang. Niat kasar sudah tadi. Tang napa kami berubah hati hendak anu nih, hendak jadi 4 rakaat. Jadi kuniatakan 4 rakaat ya nah kan jadi lagi itu 2 rakaat. Contohnya apa ya misalnya ya jadi sebabnya ya jadinya misalnya masjidnya nyaman benar. Sehingga di masjid orang pengen nyaman benar aslinya mun 2 rakaat aja satu mata aja malah saya asli orang nih. Asanya awalnya mengkasar juga Allahu Akbar nih. Sejak sembahyang zuhur kan 2 rakaat mengkasar. Sekalinya tak berubah hati ini. Artinya membatalkan niat kasar, hendak niat tamam. Tapi kan suka ada batal sembahyangnya tuh. Cuman gawiannya aja berubah. Kada boleh lagi 2 rakaat jadi 4 rakaat. Ya mungkin karena AC-nya pindah nyaman, pindah sejuk. Jadi hendak dilawasi sembahyang misalnya tuh. 4 rakaat lawasi sedikit, 2 rakaat satu aja. Nah, jadi menjaga jangan sampai niat tuh taubah. Namun niat taubah itu kada cukup syarat niat makasar. Nah, kayak itulah. Itu diantaranya dah. Kita terusakan lah. Ini belum jauh waktunya lah. Kita terusakan ke perukunan. Syahdan. Bahwasanya disyaratkan jamak takdim itu 4 perkara. Nah, syarat jamak takdim 4 perkara aja sudah. Ini menggawi asar di zuhur atau menggawi isya di maghrib. Pertama, mendahulukan sembahyang yang ampuhnya waktu. Nah, jadi bila kita menggawi jamak takdim, zuhur berdahulu digawilah hanya asar. Nang di waktu zuhur lah. Maghrib dulu digawi hanya menggawi isya di waktu maghrib. Jangan tapaling ada sahnya. Nah, jadi kalau jamak takdim itu mendahulukan mengerja sembahyang yang ampuhnya waktu. Siapa yang ampuhnya waktu tah? Zuhur ampuhnya. Zuhur berdahulu. Atau misalnya nang lawan maghrib isya tah. Siapa ampuhnya waktu? Maghrib tah. Jamak takdim tah maghrib berdahulu. Hanya isya. Jangan tapaling. Lain jamak takhir lah boleh aja paling terserah aja nak berdulu nak berdudi kan jamak takhir lah. Ini jamak takdim lah. Kedua, meniatkan jamak di dalam sembahyang ampuhnya waktu. Jikalau serta salam sekalipun. Nah, sini serta salam deh. Orang kira sebelum salam. Serta salam sekalipun memadailah, artinya mencukupilah. Yakni umpamanya tatkala itu di dalam sembahyang zuhur, misalnya orangnya mengerja sembahyang zuhur nih. Maka hendaklah ia berniat dalam hati nih. Aku membawa asar di dalam zuhur. Artinya aku tarik asar ke zuhur nih. Atau aku membawa itu ya menjama atau menarik isya di dalam waktu maghrib, seandainya mengerjakan waktu maghrib lah. Berniat di dalam sembahyang maghrib tuh ya Allah, atau misalnya berpandai lawan Tuhan misalnya ya Allah ulun tarik isya ke maghrib atau ulun tarik ya Allah asar ke zuhur. Nah gitu berniat baik di dalam takbiratul ihram atau di luar takbiratul ihram. Pokoknya jangan imbat tuntung salam aja berniat, jangan di luar sembahyang. Kalau di sini kan jikalau serta salam ya, walaupun masih dalam salam ya, cuman lebih ihtiyat, lebih babiknya tuh sebelum salam ya Allah. Pina intil mana sih niat lah, ini intil benar parah ujungnya. Jadi waktu sembahyang zuhur berniat
ya Allah ulun tarik asar ke zuhur. Jadi mah tuntung sembahyang zuhur menggawe sembahyang asar pula gawe. Nah, eta. Ketiga, mualat antara dua sembahyang. Yaitu maksud mualat itu apa? Yaitu berturut-turut, artinya antar sembahyang pertama dan sembahyang kedua tuh yang terlalu lawas jedanya. Jika sedikit selangnya tiada mengapa, amun terlalu panjang jedanya lah tuh bisa kada awal lagi. Maksud sedikit inilah jangan lebih daripada kadar sembahyang 2 rakaat yang biasa. Sembahyang 2 rakaat sunat. Sembahyang 2 rakaat tuh kira-kira berapa menit ya? 2 menit atau 3 menit kah tontong lah. Ya sekitar itulah dikira-kira. Tapi biasanya kalau orang menjamak tuh imbah tontong salam diri kamat langsung aja ya kalau mualat dah jangan. Nah kalau jamak takhir lah, jamak takhir itu malah kada disyaratkan mualat. Kalau jamak takhir dah, contoh misalnya jamak takhir ini kan mengerjakan zuhur di waktu asar, kayaknya di waktu asar. Cuman mengerjakan kalau mualat gimana tadi? Jadi jamaah takhir itu kada disyaratkan mualat. Jadi misalnya sampai sudah waktu asar, contoh misalnya kita menggawe zuhur, mbah tontong menggawe zuhur itu kada apa kita anak berokok-rokok dulu, ngopi-ngopi dulu atau anak main bola dulu, hanya menggawe asar kada apa. Kada disyaratkan mualat kalau jamak akhir. Kalau jamak takdim nih imbas tontong sembahyang pertama itu jangan lawas jadanya, hanya mengerjakan sembahyang kedua. Ketiga mualat sudah tadilah. Nah, ini kalau jamak takdim. Keempat, hendaklah ada ia di dalam safar daripada takbiratul ihram yang ampuhnya waktu datang kepada kesudahan sembahyang yang kedua. Jadi antara sembahyang yang pertama, mulai sembahyang yang pertama dan sembahyang kedua kan menjamak pula, menggabung pula. Jadi lawan antara sembahyang pertama sembahyang kedua itu masih di dalam perjalanan. Masih di dalam perjalanan. Amunnya kayak ini hanya menggawe sembahyang zuhur nih. Niat menjamak apa nih? Sakanya tuntung sembahyang zuhur, salam saya sampai sudah ke tujuan. Nah, sembahyang yang kedua tuh karena kalau dijamak lawan zuhur. Karena kalau dijamak kena mah ada asar hanya sembahyang asar di dalam waktunya. Mungkin ini terlalu cepat kah kendaraannya? Motor kan jatuh mengandak pak kata kau tuh yang di motor. Ini kisah di kapal. Di kapal. Amun di motor ngalih orang sujud tuh rokoknya. Ini kisah di kapal. Kapalnya terlalu laju juga. Jalan terus kapalnya. Ini sembahyang di kapal. Sembahyang niat jamak takdim sembahyang zuhur nih. Walaupun dia misalnya berniat di dalam sembahyang itu, ya Allah ulun tarik asar ke zuhur, ini berjalan terus kapalnya. Sekalinya imbah tuntung sembahyang zuhur kada lawas sampai sudah kapalnya ke tujuan. Nah, kada kawal lagi nang asar tadi dikerjakan di waktu zuhur rawat. Kayaknya mah adang bang asar hanya sembahyang asar dalam waktunya. Adapun syarat jamak takhir itu dua perkara aja jamak takhir nih. Jamak takhir ini mengerjakan zuhur di asar atau maghrib di isya. Pertama, hendaklah berniat dahulu daripada itu sebelum keluar waktu sembahyang yang awal. Jikalau diniatkannya daripada waktu kadar serakaat sekalipun mamadailah, artinya mencukupilah.
yakni umpamanya tatkala ada lagi waktu zuhur, hendaklah ia berniat dalam hati nih, aku sembahyang zuhur di dalam waktu asar kena. Nah, jikalau tidak diniatkan kayak itu, tapi ditundanya waktu zuhur, qada'lah zuhurnya, jadi qadaan zuhur tak lagi jadi asih, jadi maksiatnya hukumnya. Kenapa? Menunda zuhur kada berniat hendak menjama takhir, jadi maksiat. Asih itu maksiat. Nah, jadi bila kita hendak niat jama takhir, kita musafir misalnya, mulai selan nih misalnya, musafir kita. Sekalinya kita harapkan ini, kisah orang anggap lah kendaraan atau mobil. Bang, sudah waktu zuhur, masuk waktu zuhur. Cuman kita nih niat hendak jamaah akhir. Kan waktu zuhur ini panjang. Mulai gelincir matahari sampai waktu asar itu kan. Waktu zuhur kan. Jadi berniatnya tuh apabila kah? Asal sebelum masuk waktu asar. Berniatnya tuh waktu sambil kendaraan kah? Waktu nang singgah di warung kan. Tapi di dalam waktu zuhur. Ya Allah, ulun kita hendak menggawi sembahyang zuhur nih di waktu asar, kita niat. Ya Allah, ulun hendak menggawi sembahyang zuhur ini di waktu asar, itu namanya jamak akhir. Walaupun misalnya di ujung-ujung waktu zuhur, jam 3 misalnya, jam 3 itu belum lagi bang asar ya Allah, jam 3. Walaupun di situnya berniat, ya Allah, ulun hendak menggawi sembahyang zuhur di waktu asar. Nah, wajib berniat tak? Itu amunnya kada berniat kayak itu dan kada menggawi zuhur, itu hukumnya sama menunda-nunda sembahyang sampai tak keluar waktu zuhur. Berdosa hukumnya, maksiat hukumnya, menunda sembahyang, kada menggawi sembahyang sampai tak keluar. Dan jadinya kita sembahyang zuhur ini jadi qadaan. Jadi qadaan. Qadaannya 4 rakaat juga. Kada kawali kosong qadaan. Nah, ya. Jadi kayak itu. Nah, kedua, hendaklah ada safarnya hingga kesudahan sembahyang yang kedua. Jikalau tiada demikian, maka jadilah zuhur itu qada. Hendaklah ada safarnya hingga kesudahan sembahyang yang kedua. Jikalau tiada demikian, maka jadilah zuhur itu qada intaha. Jadi syarat yang kedua, inya itu antara sembahyang yang pertama dan sembahyang kedua, artinya sembahyang zuhur dan sembahyang asar, jamak takhir itu inya masih dalam musafir. Amunnya nang hanya menggawi zuhur nih. Ini kisah jamak takhir lah, menggawi zuhur di waktu asar sampai misalnya waktu asar. Kalau inya gawi sembahyang zuhur, ini kisah menjamak. Hanya tuntung menggawi sembahyang zuhur sekalinya masuk waktu asar. Bukan. Sampai ke tujuan. Maka asar itu ya asar biasa ya, kalau asar dalam waktunya aja Bang. Nah, lain misalnya dipalingnya kan boleh tadi dipaling. Digawinya misalnya asar berdahulu, amunnya digawi zuhur berdahulu, asar kan tidak jadi masalah, asar di dalam waktunya juga. Ini dipalingnya menggawi asar berdahulu kan boleh aja, kalau jamak akhir itu asar berdahulu, digawinya asar berdahulu. Kan rencananya nih mbak tuntung asarnya nak menggawi zuhur nih, sekalinya mbak tuntung asar, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai sudah ke tujuan. Berarti zuhurnya tadi itu menggawinya bukan dalam keadaan musafir, sampai sudah tujuan jadi qadaan. Cuma kada berdosa Bang, lainnya kada menyangka juga jangan sampai tiba-tiba sampai. Nah, jadi zuhurnya itu qadaan. Jadi ibaratnya tuh aku sembahyang padu zuhur 4 rakaat mau qada karena Allah taala. Nah, kita tamat akan naik lah malam ini lah. Anu nih, alang-alang nih. Ya dapat telandong sedikit.
Intaha tuh habis sudah kisahnya Jan. Nah, yakni jika ini masalah jarak lah. Jika dibilang dengan dapat tuh inilah dapat. Yang 2 marhalah itu maka adalah dapatnya 7 laksa 2000 dapat. Ujar boleh ramai tongelah. Pokoknya 82 km atau lebih gitu nah. Ini doa akan mayit kalau dah dibaca kemudian daripada salam. Inilah doanya. Oh mungkin ini doa imbah tontong mengerjakan sembahyang jenazah kalau kalau atau bisa juga imbah tontong menalkin enggak bisa juga mang tontong menguburakan enggak. Allahumma ufir kalau baris lah berisi seorang aja. Allahumma ufir li hayyina. Nah, kalau artinya ya Allah ampuni bagi orang-orang yang hidup di antara kami. Wa mayyitina dan orang-orang yang mati di antara kami ampuni juga. Wa syahidina dan orang-orang yang hadir. Orang-orang yang hadir di antara kami ampuni. Wa ghaibina dan orang-orang yang ada hadir. Gaib itu kan ada hadir. Ampuni juga. Wa sagirina orang yang anu umurnya ampuni juga. Wa kabirina orang yang tua umurnya ampuni juga. Wa zakarina nalakian di antara kami ampuni juga. Wa zakarina wa unsana dan bebinian di antara kami ampuni juga. Allahumma ya Allah man ahyaitahu minna fahyihi alal Islam. Terusnya Allahumma man ahyaitahu minna fahyihi alal Islam. Kalau artinya ya Allah siapa saja yang engkau hidupkan akan dia di antara kami maka hidupkanlah dia atas beragama Islam. Wa man tawaffaitahu minna, oh ini cepat aja lah. Wa man tawaffaitahu minna dan siapa saja yang engkau wafatkan akan dia minna dari kalangan kami fatawaffahu alal iman fatawaffahu alal iman maka wafatkanlah akan dia atas iman. Mati beriman artinya. Allahumma la tahrimna ajrahu. Ya Allah, jangan engkau halangi daripada kami ajrahu akan pahalanya. Artinya ibaratnya tuh kami ini kan mendoakan si mayit nih, beri juga kami pahala gitu nah. Dengan sebab mendoakan mayit nih jangan dihalangi daripada pahala, beri pahala. Wala taftinna ba'dahu dan jangan engkau fitnah akan kami ba'dahu sesudahnya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ini suatu faedah. Ini kisah sembahyang hadiah lah inilah ngapa habisan ini nah. Diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Nabi nih. Nabi bersabda nih bahwasanya bersabda iya Nabi, tiada jua datang atas mayit yang terlebih keras, maksud terlebih keras tuh terlebih menakutkan daripada malam yang pertama. Nah jadi si mayit itulah yang paling menakutkan itu malam pertama. Maksudnya tuh hari malam tadi dikubur nah malam ini nah malam pertama iya dikubur itu paling menakutkan. Bahkan takajut-kajut kula bisukan tadi sihan saja orangnya kumpulan keluarga tiba-tiba mati serangan jantung tang malamnya dikubur habegana kada takajut lah tiba-tiba datang malaikat misalnya berdua. Nah itu kalau menakutkan itu malam pertama bagi mayit. Tapi kalau pengantin itu malam pertama itu mengejutkan aja bang ya Allah, mengejutkan aja bang, ada menakutkan bagi pengantin.
Apa tugas kita nih? Tugas kita kepada orang Islam hanya meninggal, apalagi malam pertama. Maka ujar Rasulullah, kasihani olehmu akan dia, marasinya. Si mayit itu marasinya, karena ini orang Islam. Dengan apa kita memarasinya? Dengan sedekah. Sedekah ini bisa duit, bisa yasin, bisa batahlil manigi hari. Sedekah lah. Maka, ini cuma sedekahnya nih di sini sembahyang hadiah lah. Maka barang siapa tiada memperoleh ia akan sedekah, bahwa kita hendak bersedekah, niat pahala gasaninya kada dari sini, kita bisa duit misalnya, atau duit kita sedikitannya, maka hendaklah ia tuh ya kita nang hidup nih, tugas kita nih, walaupun ini kada wajib lah, cuma kenal pahalanya, sembahyang 2 rakaat. Sembahyang hadiah ngarannya nih. Cuman niatnya lah jangan usai sunnatul hadiyati, tapi usalli sunnatul mutlaki. Pernah kalau kemarin tuh dibagikan kertasnya, usalli sunnatul mutlaki rak'ataini lillahi ta'ala gitu. Dalam takbiratul ihram tuh aku sembahyang sunat mutlak gitu nah. 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Aku sembahyang sunat mutlak 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Menggawinya malam lah, menggawi ibu maghrib, mau ngerawai ibu maghrib isya. Amun siang bang boleh lah juga, boleh ya bang siang. Nya sembahyang hadiah, sembahyang mutlak ini kada waktu, terserah aja, boleh aja kapan-kapan. Bagusnya malam bang. Mungkin sama malam pertama tadi lah dikubur. 2 rakaat dibaca pada tiap-tiap rakaat, kan 2 rakaat. Rakaat pertama apa? Fatihah sekali, itu wajib bang lah. Dan ayat kursi mbah tuntung Fatihah baca ayat kursi sekali. Dan alhaqumut takasur sampai habis lah sekali. Dan qul huwallahu ahad di sini 10 lah, kalau di dalam riwayat yang lain 11. Dan qul huwallahu ahad 10 kali. Kalau di dalam kitab nang Sarah Sitin tuh 11. Sama juga di dalam kitab Imdad Guru Sokompol tuh itu ada panduan sembahyang hadiah 11 juga nang qul huwallahu ahad. Baca 11 lah, terbagus banyak kalau pada sedikit. Jadi rakaat pertama sama tuh rakaat kedua. Rakaat pertama Fatihah sekali, ayat kursi sekali. Makanya dihafal ayat kursi itu. Alhaqumut takasur sekali sampai habis. Qul huwallahu ahad 11 kali. Kena rakaat kedua kayak itu juga. Imbah tuntung salam, maka dibaca kemudian daripada memberi salam doa ini. Ini doanya nah. Doa sembahyang hadiah. Ini doanya. Cuma bila kita sebelum berdoa itu kan berbismillah juga tah. Alhamdulillah, baca salawat wassalatu wassalamu ala Rasulillah kah? Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin kah? Hanya berdoa Allahumma inni, kalau artinya itu ya Allah, sesungguhnya ulun sallaitu hadhihi salata, ulun sudah mengerjakan ini sembahyang, ulun telah mengerjakan ini sembahyang 2 rakaat deh. Wa anta ta'lamu ma uridu, dan engkau ya Allah mengetahui aja apa nang ulun kehendaki. Maksudnya tuh nang ulun kehendaki ini ulun hadiahkan pahalanya gesan sipulan. Wa anta ta'lamu ma uridu Allahumma ba'ats sawabaha, ya Allah kirimakan pahalanya, pahala sembahyang ulun ini. Allahumma ba'ats sawabaha ila qabri, ke kubur abdika, hamba engkau. Siapa misalnya Fulan bin Fulan tuh ganti ngarannya, misalnya namanya Abdullah bin Muhammad, atau misalnya Aminah binti Ali kah, atau banyak lagi sampai aja Memarina, Sewopo, Bintu Ha, jiran.
Kena ujung-ujungnya tuh seluruh muslimin muslimat daripada seluruh umat Rasulullah, ya Allah hai. Nah, maka diganti lafaz fulan dan ibnu fulan itu akan nama mayit. Nah, jadi itulah ila qabri abdika, jangan fulan bin fulan. Ganti ngarannya siapa? Arwah abah kah, arwah umah kah, arwah ini kah? Akan nama mayit. Demikian lagi ganti lafaz abdika itu dengan nama orang yang mati itu. Dan dengan lafaz ammatika jika ada perempuan. Nah, jadi kalau nang di hadiah ini bebinian orangnya ila qabri ammatika gitu. Ammah itu kan budak perempuan ya Allah. Ammatika. Kalau lelakian ila qabri abdika. Ila qabri abdika misalnya Abdullah bin Muhammad. Kalau bebinian ila qabri ammatika siapa? Zainab binti Abdullah misalnya. Atau bahasa kitanya kada bahasa kita ada apa misalnya kada hafal ini. Imbat tontong tuh sembahyang hadiah ya Allah. Ulun hadiahkan pahala sembahyang ini kepada arwah mama ulun, arwah abah ulun, arwah nini ulun, sampai aja. Tuhan tuh paham aja seberatan bahasa kita. Nah, fadilatnya apa? Sudah yo Bang ulun sampaikan dulu lah. Jangan kada apa pulang diulang nih supaya kita nih adalah gairah hendak menggawi. Jadilah bila kita menggawi kayak itu nah. Di malam hari misalnya mungkin 2 rakaat gitu nah. Lalu kita berhadiah pahalanya kesan bulan min bulan. Nah, pajar yang kita dapat maka Allah taala mengutus waktu itu juga kada mahadang isok, kada mahadang malam isok, waktu itu juga Allah mengutus ke kubur fulan yang kita hadiah itu apa 1000 malaikat. 1000 malaikat itu banyak benar. Nah, setiap malaikat itu membawa nur, membawa cahaya, membawa hadiah. Membawa hadiah ke kubur itu menghadiahi pahala. Tuh. Kemudian pulang si malaikat itu pulang menjinaki nang orang nang dihadiahi itu si arwah itu sampai hari yang ditiup sangkakala, maksudnya sampai hari kiamat. Kan ibaratnya tuh misalnya kita bisikuitan hanya meninggal kita hadiahi, apalagi hadiahi setiap malam. Maka bila kita menghadiahi semua hadiah 1000 malaikat diutus Tuhan ke kubur kuitan kita dah. Kita malam esok pulang kita menghadiah 1000 2000 dah. Maka membawa hadiah nah berupa cahaya. Maka mengawani pulang sampai hari kiamat. Artinya mama kita, arwah mama kita tuh, abah kita tuh kada sorangan di kubur. Karamian di kubur kan rame orangnya banyak. Untungnya leh orang bisi anak soleh, bisi binantu soleh, nang bisa menghadiahi orang itu meninggal dunia. Apalagi hari-harinya, setiap malamnya mengirimi itu deh, bagusnya. Itu tuh bagi orang nang dihadiahi dapat itu. Kemudian orang nang menggawi bang, orang nang menggawi semua yang hadiah nih, kenapa? Allah berikan bagi orang nang menggawi semua yang hadiah sebilang sesuatu yang kena sinar matahari itu sebilang itunya dapat pahala kebaikan. Kan matahari ini sinarnya ini menyinari macam-macam. Allah seluruh alam semesta ini disinari oleh matahari. Sebilang nang disinari oleh matahari itu banyak benar ada hitungan. Si itu kita dapat pahala kebaikan. Ingin situ jakah. Dan Allah mengangkat baginya bagi orang yang mengambil sembahyang hadiah 40.000 derajat di sisi Allah. 40.000 derajat. Makanya 1 derajat itu antara langit dan bumi tingginya 40.000 derajat. Isi pangkat. Membantu pulang diberi Tuhan pulang pahala seperti mengerja 40.000 kali berhaji dan 40.000 kali berumrah. Walaupun kita ini kada pernah haji, kada pernah umrah, cuman bila di akhirat kita ada juga dapat pahala haji, pahala umrah, maka 40.000 kali pulang. Kemudian lagi dibangunkan baginya 1000 kota di surga geseninya. Mun kita li sebutin kota gini, untung sudah jadi wali kota.
Ini 1000 kotak. Artinya surgatul luas benar. Nah, kemudian diberikan lagi pahala baginya, bagi orang yang membagi semen hadiah itu seperti pahala 1000 orang yang mati syahid. Seikong orang mati syahid itu kan dijamin surga ya Allah. Ini 1000 orang yang mati syahid pahalanya ganol benar. Dan diberi pakaian akan dia nanti akan 1000 pakaian yang indah-indah di dalam surga. Jadi orang nang maraya sumang hadiah itu nang dihadiahi untung, nang mahdiahi untung juga. Nah, jadi di ujung daripada kita perukunan ini sidin memberikan amalan kepada kita. Kemudian kita kaum amalkanlah. Dan kita selamat dunia wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dzakarina wa unsana. Allahumma man ahyaitahu minna fahyihi 'ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu 'ala al-iman. Allahumma rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Membacakan undangan yang siang tadi jualah diundang kepada jamaah sekalian untuk menghadiri tablik akbar sekaligus lelang dan sabrah amal yang akan dilaksanakan pada malam ini, malam Sabtu, bertempat di Desa Simpang 3 Mataraman, di samping Langgar Raudatul Jannah. Penceramah Guru Muhammad Yanur dari Keluak dan tukang lelang Ustadz Hasanuddin atau Uwas Banjar dalam rangka pencarian dana pembangunan Majelis Darussunnah Desa Simpang 3 Mataraman.